Аԥсны ашьақар чымазаразы ашколқәа аадыртижьҭеи шықәсыкгьы ҵуам. Урҭ раартра азҵаара ихымԥадатәны иқәдыргылеит ҳтәыла аҳақьымцәа аендокринологцәа. Дара лабҿаба ирбон есышықәса ари ачымазара зцәа иалоу ауаа рхыԥхьаӡара ишацлоз. Убри аамҭазы урҭ ирыҭатәын ииашаз аинформациа рыкрыфареи рыхәышәтәреи рзы. Аендокринологцәа имҩаԥыргон изларылшоз ала абжьгаратә урокқәа, убас хәыҷы-хәыҷла иаԥҵахеит Аԥсны ашьақар чымазара ашкол аартразы апроект. Изучили вопрос школ диабета в Абхазии, и когда у нас появилась такая возможность подать проект, то, соответственно, уже с Ассоциацией эндокринологов Абхазии мы разработали уже сам проект, написали программу, составили весь план этого проекта. Совместно разработав этот проект, мы его подали, и успешно проект прошёл. Мы получили финансирование по программе развития гражданского сектора в Абхазии, который проводили ПРООН совместно с Евросоюзом. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәатәи ақалақьтә хәышәтәырҭеи Гагра араионтә хәышәтәырҭеи рҿы иаартуп ашьақар чымазара ашколқәа. Арҭ ашколқәа ачымазара рхәышәтәӡом, аха араҟа урҭ афатә ҭгылареи ачымазара аламҽшареи рзы иарбан ԥҟарақәоу изықәныҟәашоу ҳәа аинформациа рырҭоит. Аендокринологцәа ражәақәа рыла, ачымазара зцәа иалоу изаҵәны рхы рымбаларц азы ашкол аҿы ирзеиҿыркааит агәыԥқәа. Аурокқәа рҿы ҳрылацәажәоит ауаҩы акры ииашаны ихы шымҩаԥигар акәу, ииашаны иифар акәу, ишаҭаху, нас, абри инсулин ҳәа иҟоу ахәшә алаҵара ишаҭаху, ҳарыцхраауеит иаҭаху адоза ашьақәыргылара, ирзеиҭаҳҳәоит ишаҭаху адоза аԥсахра, уаҩыза иаҭахузар аҟаҵара. Уи адагьы хазы иалхны иҳамоуп амш ҳахьалацәажәо ауаҩы ишьақар леиуазар иҟаҵатәу. Есма Санӡиаԥҳа излалҳәаз ала, Гагратәи ахәышәтәырҭаҿы еиҿкаау ашкол ахь еиҳаракгьы инеиуа рықәра 40 шықәса иреиҳауп, аҿар еиҳа имаҷуп. Гагра араион аҿы аҿар рҟынтәи ачымазара рцәа иалоуп ҳәа ашәҟәы иҭагалоуп 12-ҩык. Иааизакны Гагра ақалақь аҿы хәыҷгьы дугьы ашәҟәы иҭагалоу 600-ҩык ыҟоуп. Урҭ рахьтә ашкол аҿы аурокқәа ирхысит 80-ҩык. Аҟәатәи ақалақьтә хәышәтәырҭаҿы аурокқәа ирхысит 90-ҩык, ашколқәа рҿы есыҽны ршьақар ршәон, заҟа ыҟаз ашәҟәы ианырҵон. Ҳа ҳҭнықалақь ахәышәтәырҭа аҳақьым аендокринолог Нана Аргәынԥҳа илҳәеит, ашкол ахь иныҟәоз ауаа еиҳа аҳақьым ииҳәоз ишықәныҟәоз, рчымазара ишацклаԥшуаз. Улучшился самоконтроль у данных пациентов, они стали более свободными в режиме инсулинотерапии, они стали свободными в отношении еды. То есть практически при сахарном диабете первого типа рацион питания этих больных не отличается от питания любого здорового человека. Вообще суть нашей школы была в том, чтобы объяснить, что питание пациентов, особенно первого типа, не отличается от питания здоровых людей. И я думаю, это нам удалось. Вот исходя из всего, мы ожидаем, что у этих больных, которые прошли нашу школу, у них и тяжесть осложнений будет меньше. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ашколқәа рҿы аурокқәа ирыцҵахоит. Урҭ хәыда-ԥсадоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.